Ne^haa^mi 639 pin sou ninh nyei zaang, yiem naaiv ga'ndiev. Nzaangc-jieqv aengx ceix jiez zingh laatc. Da'3 zaang da'1 yiemc. E^li^yaa^sipc domh sai mienh caux jienv ninh zoux sai mienh wuov deix gorx-youz njiec buoz ceix ba'gi yungh gaengh. Ninh mbuo fungx bun Tin-Hungh ziouc naetv jienv gaengh. Ninh mbuo aengx ceix jienv zingh laatc mingh taux 100 baeng nyei laauc ziouc saax uix fungx bun Tin-Hungh taux Haa^nun^en nyei laauc. Da'2 yiemc. Ye^li^ko Mienh aengx ceix daaux jienv wuov douc mingh zingh laatc Nim^li nyei dorn, Aa^ge, aengx ceix daaux jienv wuov douc. Da'3 yiemc. Hatc^se^naa^aa nyei fun-faqv aengx liepc jiez mbiaauc gaengh. Ninh mbuo zoux gaengh qorng aengx naetv jienv gaengh, zorqv gaengh sorn caux cunx gaengh sorn nyei ga'naaiv naetv jienv. Da'4 yiemc. Daaux naaiv mingh Hakv^kokc nyei fun, U^li^aa nyei dorn, Mi^le^metv, Matv, zorc daaux jienv mingh Mi^se^saa^mben nyei fun, Mbe^le^ki^yaa nyei dorn, Mi^su^laam, zorc aengx jiex mingh Mbaa^aa^naa nyei dorn, Saa^ndukc, zorc. Jiex mingh wuov douc Te^ko^aa Zingh nyei mienh zoux, mv baac ninh mbuo zoux hlo nyei mienh maiv kangv zoux gong bou hniev ziux gunv gong-mienh paaiv ninh mbuo zoux. Mbienv nzuonx bung oc. Da'6 yiemc. Baa^se^aa nyei dorn, Yo^aa^ndaa, caux Mbe^so^ndai^aa nyei dorn, Me^su^lam, zorc Ye^su^naa gaengh. Ninh mbuo caux zoux gaengh qorng aengx naetv jienv gaengh, zorqv gaengh sorn caux cunx gaengh sorn nyei ga'naaiv naetv jienv. Da'7 yiemc. Jiex mingh wuov douc Se^gi^mbe^on Zingh nyei mienh, Me^laa^ndi^yaa caux Me^lo^notv Zingh nyei mienh, Yaa Ndon caux jienv Gi^mbe^on caux Mitv^baa Mienh zorc naaiv douc dorngx se Yu^fe^ditc Ndaaih. Mba'hnoi ndortv maengx nyei saengv ziouv gunv nyei dorngx. Da'8 yiemc. Daaux naaiv mingh, Han^haa^yaa nyei dorn, Utc^si^en, wuov dauh jiem-zaangc zorc aengx jiex mingh wuov douc peux wuom-ndaang nyei zaangc mienh, Haa^nun, yaac zorc ninh mbuo aengx ceix jiez Ye^lu^saa^lem nyei zingh laatc mingh taux laatc jorng. Laatc jangv wuov norm dorngx. Daaux naaiv mingh maaih Hu^aa nyei dorn, Le^fai^yaa, gunv yietc buonc Ye^lu^saa^lem Zingh wuov dauh zorc. Da'10 yiemc. Jiex mingh Haa^lu^mepv nyei dorn, Ye^ndaa^yaa, zorc doix ninh ganh nyei biauv wuov norm dorngx. Jiex mingh wuov douc Haa^sapv^ne^yaa nyei dorn, Hatv^tatv, zorc. 11 yiemc. Daaux naaiv mingh Haa^lim nyei dorn, Man^ki^yaa, caux Baa^hatc^mo^apc nyei dorn, Hapc^supc, zorc zingh laatc jiex mingh taux ziqv njuov nzox nyei laauh. 12 yiemc. Daaux jienv mingh wuov douc maaih Haan^lo^mbetc nyei dorn, San^lum, gunv yietc buonc Ye^lu^saa^lem Zingh wuov dauh jien caux jienv ninh nyei sieqv mbuo zorc. 13 yiemc. Haa^nun caux Saa^no^aa Zingh nyei baeqc fingx zorc horngz gaengh. Ninh mbuo zorqv gaengh qorng aengx naetv jienv gaengh, zorqv gaengh sorn caux cunx gaengh sorn nyei ga'naaiv naetv jienv. Ninh mbuo aengx ceix zingh laatc ndaauv mingh nyic yietc ciqv ndorqc taux Laa^fapc Ndui Gaengh. 14 yiemc. Lekapc nyei dorn, Man^ki^yaa, gunv Mbetc^hakv^ke^lem Deic wuov dauh jien zorc La'fapc Ndui Gaengh. Ninh liepc gaengh qorng aengx naetv jienv gaengh, zorqv gaengh sorn caux cunx gaengh sorn nyei ga'naaiv naetv jienv. 15 yiemc. Kon^ho^se nyei dorn, Saa^lum, gunv Mitv^baa Deic wuov dauh jien zorc wuom-zingv gaengh. Ninh liepc gaengh-qorng aengx gomv gu'nguaaic ziouc naetv jienv gaengh, zorqv gaengh sorn caux cunx gaengh sorn nyei ga'naaiv naetv jienv. Ninh yaac zorc nitv Celaa wuom-domh wuov douc zingh laatc. Senetv Hungh Diex nyei, nitv hungh diex nyei huingx wuov norm dorngx taux njiec Ndaawitv Hungh nyei zingh nyei tei. 16 yiemc. Daaux naaiv mingh an Atc^mbukc nyei dorn, Ne^haa^mi, gunv yietc buonc Mbetc^su^aa Deic wuov dauh zorc, yaac zorc jienv mingh taux doix Ndaawitv Hungh nyei zouv wuov norm dorngx, aengx mingh taux mienh wetv daaih nyei wuom-domh caux baeqc baeng ciangv nzaangc jieqv. Zoux zingh laatc nyei Lewi Mienh. 17 yiemc. Daaux naaiv mingh Mbaa^ni nyei dorn, Le^hu, dorh Lewi Mienh zorc, aengx jiex mingh maaih gunv yietc buonc Ke^i^laa Deic wuov dauh Haa^saa^mbi^yaa zoux ninh ganh nyei deic nyei buonc. 18 yiemc. Jiex mingh He^naa^ndatc nyei dorn, Mbitc^nui, se gunv yietc buonc Ke^i^laa Deic wuov dauh dorh ninh nyei buonc deic mienh zorc ninh mbuo nyei buonc. 19 yiemc. Daaux naaiv mingh Ye^su^aa nyei dorn, E^se, gunv Mitv^baa Zingh wuov dauh zorc yiem doix jauv faaux siou wuoqc ginc nyei dorngx taux zingh laatc nzuonx njuotv nyei dorngx. 20. Daaux naaiv mingh maaih Sapc^mbai nyei dorn, Mbaa^lukc, yiem laatc nzuonx njuotv nyei dorngx qaqv zorc taux E^li^yaa^sim domh sai mienh nyei gaengh ndaangc. 21. Jiex mingh Hakv^hokc nyei fun, U^li^aa nyei dorn, Me^le^motv, zorc yietc douc yiem E^li^yaa^sipv domh sai mienh nyei gaengh ndaangc mingh taux jomc wuov norm biauv. 22. Daaux naaiv mingh huing nzuonx Ye^lu^saa^lem Zingh nyei sai mienh zorc. 23. Jiex mingh Mben^yaa^min caux Hatc^supc zorc yiem ninh mbuo nyei biauv nza'hmien maengx wuov douc laatc. Aengx jiex mingh Aa^ne^ni^yaa nyei fun, Maa^aa^si^aa nyei dorn, Aa^saa^li^yaa, zorc nitv ninh ganh nyei biauv wuov douc dorngx. 24. Daaux naaiv mingh He^naa^ndapc nyei dorn, Mbin^nun, Nui, aengx zorc yietc douc yiem Aa^saa^li^yaa nyei biauv mingh taux zingh laatc nzuonx njuotv yaac taux zingh gorqv. 25. U^sai nyei dorn, Mbaa^lan, zorc doix zingh laatc nzuonx njuotv caux yiem gu'nguaaic wuov kang hungh dinc capv cuotv zoux lauh nyei dorngx nitv zuov hungh dinc nyei ciangv. Daaux naaiv mingh Baalatv nyei dorn, Be^ndaa^yaa, 26, caux yiem O^fe Mbong zoux zaangc Ziouv, zaangc Tin-Hungh nyei biauv nyei bou wuov deix zorc taux dong bung maengx wuom-gaengh nyei doix-ngaanc caux capv lauh cuotv nyei dorngx nzaangc jieqv. Aengx ganh maaih deix zoux zingh laatc nyei mienh. 27 yiemc. Daaux naaiv mingh Te^ko^aa Mienh aengx zorc douc yiem capv cuotv nyei domh laauh mingh taux nitv O^fe nyei zingh laatc. 28. Yiem maaz gaengh faaux sai mienh zorc gorqv-mienh yaac zorc doix gorqv-mienh nyei biauv nyei zingh laatc. 29. Jiex mingh Im^mi nyei dorn, Saa^ndokc, zorc doix ninh ganh nyei biauv wuov douc. Daaux naaiv mingh Se^kaa^li^yaa nyei dorn, Se^mai^aa, dongh zuov dong bung gaengh wuov dauh zorc. 30. Jiex mingh Se^le^mi^yaa nyei dorn, Haa^nun^yaa, caux Lapc nyei da'luoqc dauh dorn, Haa^nun, zorc yietc douc daaux naaiv mingh. Mbe^le^ki^yaa nyei dorn, Mi^lu^lam, Suc^su^lam, zorc doix ninh ganh yiem nyei dorngx. 31. Daaux naaiv mingh maaih dauh jiem-zaangc mbuox heuc Man^ki^yaa, zorc taux zaangc Tin-Hungh nyei biauv nyei bou caux saeng-eix mienh yiem nyei biauv doix Haa^mi^mbaa^katv gaengh mingh taux zingh laatc gorqv gu'nguaaic nyei laauh. 32. Yiem gorqv gu'nguaaic nyei laauh, mingh taux ba'gi yungh gaengh se jiem-zaangc caux saeng-eix mienh zorc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv meih mbuo, tengx yie longc hnyouv nyei tengx yie chia sẻ yietc dauh mbuox jiex dauh oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv oc.